Haimena je tingchu mai, zai kelum. Namai ’ndi keu zie 11 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Tettibe ’ndi keu hezie 10, tingchua sun ’nchat 12 zai ’nchat 2 aigumbe hige Assam Dima Hasao District, Dauthuhoza ge gari tiebe ne anui Zeme mina hangkat pe tingkum 35 kau ze ketau bei ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai gadibepeu ze anui Zeme ruage mina hangkat government tâtew ku de lei, Dauthuhoza Railway Station gu Railway Department ge security guard contractual kau lei. Zai anui Zeliangrongme hangge pausiabe kat, Nagaland ge du anui Zeliangpeu mina hangkat pezatme hangge ning hereu ze tâtewbe kau zaine pezatme hangge runne mak ze anui Nagame hangge sap gu ze ning hereu ze tâtewbe kaube zi N D Songhao ’nzenai ’ndi keu hezie 10 sum mai ge Nagaland Dimapur benai Kohima kak gene gari accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai sum mai ge anui Zeme mina hangna accident tewbe gene chai dime mina hangna ze penai lungge anui Zeme hang zai anui Zeliangrong hezatme hangge tâ kedibe tâ yibe tew gai ra hangge ning gai ze la lau de lei. Acheu leuse du anui hangge mipau siabe kat de lei. Chipau luigum ze penai peireige anui hengeu pei gaibe zaine kenui gaibe tâ tew hekap gai ra hang haimena comment section ge rest in peace raw gai ra de lei. Zai ’nggadibepeu late N D Songhao ze kenui hekap gaibe tâ namai ’ndi keu hezie 11 bamai tingchua ’nchat 8 hi dezaine TPM Convention Ground Dimapur gene tewbe bam gu lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena N D Songhao rasam zaine pe tâtew ze tingtie pa ringbe ting ge tew gai ’ndibe ’ngking neime leine hangge hegî gu kedeirei ’nsa ge salia dai gu lei. Zaine North East State Assam ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe ze ibi de lei ze kacheu de lei. Zai chuna tingrui ze hedui naibe gene lung hereu ze bamme district 26 ge 1.7 millions runne de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam district be bam kecham cham, Cachar gene mina hangkat, Dhubri gene mina hangkat, Dhemaji gene mina hangkat, South Salmara gene mina hangkat, Nagaon gene hangkat, zaine Sivasagar district gene mina hangkat, pelane mina hangsena tettibe dam mai ge tingrui ze hedui naibe zaine kecham cham lam gene chai dai di lei ze Assam State gu Disaster Management Authority, ASDMA me ne sa lei. Zaine North East State Assam ge henai kum gim tingrui ze hedui naibe hemei meibe deseilobe zaine kecham chambe tingsiabe lam gene chuna ziemmena chai chang dibe ze 709me chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum â mali ’nto dai ra hangge numai de lei, tingrui ze hedui naibe gene helu tâtewme ramme ne mere zaine kecham cham tew gai beibe ramme tew ’nsia kam de lei ze kacheu de lei. Assam ge chuna helu tâtewme ramme ne mere helu zaine kecham cham tew gai beibe tingrui ze hedui naibe gene tew ’nsia chang dibe ze hectares kedei bedit petâ ze 38,870.3 tew ’nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zaine ASDMA me ne sa ze Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe ruage Dhubri district gene sialang lei ze kacheu lei. Dhubri district ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename kahereume 3,54,405, zai chipau changge Cachar, Cachar ge 1,81,545, Sivasagar ge 1,36,547, Barpeta ge 1,16,704, Golaghat ge 19,475 lei. Zaine chuna relief camp kecham cham 507 ge tingrui ze hedui naibe lam gene lung hereu penui ki ge bam chilak time 48,021me larei lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Phek District ge Phek Town Council gu chairperson hangge Sevohu Nenu ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Phek DC Conference Hall ge tettibe ’ndi keu hezie 9 mai ge program bambe gene. Zaine Nagaland gene Congress MP Shri Supongmeren Jamir ne pechu Nagaland gene Congress MP tabam hangge teichu gai lube changge railangbe tew ze peram Dongsa Village Mokokchung ge ’ngkiami gai de lei ze kacheu de lei. Kahereube ’nsa ramme ’ngking ra hangge. Zaine Nagaland ge State Transport Department ne Nagaland ge penui piba chu ne zaine penui pum ge ’nsang makme ramme ze NST passenger gu bus gari ge ’ntane pemi pei mak ze tebeitew ra hang kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai ai Nagaland State Transport Department ne kamkeu gaibe ze tingkum 2016 gu Section 41 hingde ge penui pî ba chu ni zaine penui pum ’nsang makme je pemi lutew mak ra hangge kanzeibe bambe gene lei. Zai penui pî ba chu ni zai penui pum ge ’nsang makme ’ntane tebeitew ra hangge ngau ra hang issue tew rabe ze Nagaland Dimapur NST gu General Manager gu office tak ki gene ra lei. Zai application pei ra hangge kecharangkâng kang 50 nang gu zaine application ze direct Nagaland Dimapur NST General Manager gu office ge pei gai ra mak zaine du district gu NST office gene peichang gai ra lei ze kacheu lei. Zaine chi ra hangge kanangbe ’ntane tebeitew ra hangge application issue tew gaibe ze tingkum kumna hangge runne lei chipau chângge renew tew de ra hangge nang gu lei, renew tew de ra hang kecharangkâng kang 20 nang gu lei. Sia di mei, tew ’ngga di mei, tew zaina kahechibe free travel pass teleu dai ra hangge ze kecharangkâng 50 nang dai gu lei. Chaugume penui pî ba chu ni penui pum ge ’nsang makme leina aize ngaudau dui lei. Zaine Manipur ge hênamkiangna hangge ’nnumsia gaime mina hangchumme je New Delhi ’mbe lang gai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Investigation lu ra hangge National Investigation Agency, NIA ne tettibe dam mai tingmuî ge. Zai penui je nimbe ze Manipur Police, CRPF sipaime je NIA intelligenceme ne ngua lu ze operation tewbe gene L Hengjol kelo gene nim lei ze kacheu de lei. Mina hangchumme ji ze Thangjoel Haokip tingkum 19, Zangzaulen Khongsai tingkum 19 zaine Zangminlun Singsuang tingkum 45 kau lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kuki hezatme kilangbe bam ramme ge Kuki Inpi Manipur, KIM Kuki hezatme gu pebau ne ’nzenai ’ndi keu hezie 13 mai ge ’nchat kak 12 total shutdown tew de lei ze kacheu lei. Total shutdown tewbe ge Kuki Inpi Manipur, KIM me bau ne Central Forces menai Manipur Police sipaime ne Kuki hênamkia sipai nimnime mina hang mengeume je kelo ze ’mpat kai ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zaine Germany ge henai kum tingkum 2024 gu Euro Cup kantabe semi final ge Spain menai Franceme ’nta lu ze 2-1 gene Franceme je Spainme ne ngamtat ti de lei. Zai chuna Spainme henai kum tingkum 2024 gu Germany ge Euro Cup kantabe ge final hangchang de lei. Zaine henai kum tingkum 2024 gu Copa America semi final Argentina menai Canadame kakge kantabe ge du Argentiname ne Canadame hangge ngamna kai ze Argentiname ne henai kum tingkum 2022 Copa America semi final kantabe ge dui ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Copa America ge Argentiname du final hangchang de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge du late PK Daulagupu Memorial First Division Senior Football League henai kum tingkum 2024 gu kantabe ge Dima Hasao District gene anui Zeme gu kantame bau pe bau kena Zeme United Assam benai Zeme FCme bau du ’nta gu lei. Zeme United Assamme bau ’nta rabe ze Copa FCme je ’ndi keu hezie 14 mai dezaine, zaine Zeme FCme bau ’nta rabe ze Evergreen Clubme bau je ’ndi keu hezie 20 mai dezaine ’nta gu lei. Anui Zeme Assam Dima Hasao District ge lungme ramme anui Zeme bau kantabe pe bau kename je kecharangkâng kanangme ge mei, zaine mâ-mâ teitatew ra hangge kanangbe ge mei ze nga gai neime leine hangge â nga dau dui lei kacheube ze du rangba gai de lei. Sam peichang gaibe Namchungneume Zeme FC gu advisor. Aigene namai ’ndi keu zie 11 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei.